invitation avant de laisser Loïka et ses musiciens faire ce concert. Je présente moi le travail des étudiants de l'École nationale supérieure des arts appliqués, école dans laquelle je suis enseignant, et ces étudiants qui sont des spécialistes de design de produits, de communication visuelle, de graphisme ou d'autres spécialités, puisqu'on a 14 spécialités dans cette école de mode, ont réalisé une série de vidéos. Il faut savoir que Forum Voix Étouffée est associé avec l'école Olivier de Serres, c'est le nom qu'on donne à l'ENSAMA, depuis à peu près 10 ans. Et depuis 10 ans, nous travaillons sur les artistes qui ont été persécutés par les régimes totalitaires. Nous avons donné plusieurs concerts au Théâtre des Jazés, où nous avons monté une œuvre de Victor Ullmann, le Kaiser von Atlantis. Nous sommes allés aussi à Auschwitz travailler avec les élèves de l'école de musique de Schwetzing, et donc nous travaillons à la perpétuation en quelque sorte de la mémoire de ces artistes. Et nos étudiants, donc aujourd'hui, donc cette jeune génération, qui bien sûr est une génération de jeunes créateurs, a un regard, ce regard sur l'émotion. On verrait des œuvres qui sont parfois un peu déconcertantes, mais qui sont très modernes, et qui essayent de traduire justement le ressenti à l'audition des œuvres de Loïka, puisqu'ils ont commencé d'abord par écouter l'œuvre sans savoir de quoi il s'agissait, et puis ensuite ils sont plongés dans cette histoire. Donc je ne veux pas parler trop longtemps. Donc voilà, il y a eu 75 étudiants qui ont travaillé. Il y a un petit groupe aujourd'hui qui est présent ici, et donc je tiens déjà à les remercier eux pour tout le travail excellent qu'ils ont réalisé, et donc qui manifeste aussi l'attachement de cette jeune génération à la mémoire de ces musiciens, donc persécutés par les régimes totalitaires. Bonsoir et bienvenue. Merci d'être ici nombreux ce soir. Merci au Centre Tchèque de nous accueillir. Nous avons été invités ce soir à jouer pour vous un programme de musique légère, de jazz, de tango, de cabaret. Certains compositeurs que nous évoquerons ce soir sont des noms célèbres comme Martin Roman et Dol Dauber. Mais si aujourd'hui on les connaît un peu moins, c'est parce que, un peu moins que leurs collègues contemporains, disons, et amis, Louis Armstrong, Giacomo Puccini, Franz Lehár, c'est probablement parce que cette musique a été écrite dans 5 ans de concentration. Les auteurs de la plupart des chansons de ce soir ont péri, comme les interprètes à Auschwitz. Terezín, une petite ville en Bohême du Nord, non loin de Prague, a été le site choisi par les nazis pour établir en 1942 un ghetto, soi-disant. En réalité, un camp de concentration et même un camp de mort. Un ghetto modèle, disait-il, où des artistes, des intellectuels, des scientifiques renommés, juifs, pourraient continuer à vivre dans cet espace restreint. C'est ce qu'ils ont voulu faire croire au monde avec le fameux film de propagande pour la Croix-Rouge, où figurait d'ailleurs Martin Roman et sa bande de jazz du ghetto, les Ghetto Swingers. Les conditions y étaient en réalité équivalentes à d'autres ghettos. La faim, le froid, les maladies et les envois au camp d'extermination. Les habitants de Terezín connaissaient bien leur sorte, mais cela ne les a pas empêchés d'avoir une vie culturelle riche. Avec l'accord des nazis, bien sûr. Plusieurs salles de concert y existaient et de nouvelles pièces musicales ont été créées. Le cabaret à Theresienstadt avait tout d'abord la fonction de divertir le public pour l'encourager à retenir les plus beaux jours. C'est dans cet esprit que nous interprétons ce soir pour vous une petite sélection de leur musique. Nous commençons par une pièce d'Adolf Strauss, pianiste et chef d'orchestre de Leipzig, assassiné à Auschwitz. C'est un tango de 1944.
deinen Blick und entdeck dann scheinbar wie ein Strahl von Sonne und von Glück. Und mir küsste deine Nähe, gingst du auch an mir vorbei. Fühle mich so reich und ich ahnte gleich, bald lacht uns ein Liebesmal. Ich weiß bestimmt, ich werde dich wiedersehen und in die Arme schließen. Und alles jauchzt in mir, wie wird das schön, dich immerfort zu küssen. Was früher war, das ist versunken und vergessen. Kein Schatten trübt den Sonnenstrahl. Wer kann dann unser Glück ermessen? Und früher will ich bei dir sein. Das Schicksal riss dich fort von mir, weit über Länder und das Meer. Und nun liegen zwischen dir und mir 4 Jahre Sorgen schwer. Doch mich macht die tiefe Sehnsucht, dich nach mir fühlen nicht mehr. Ich hab Tag und Nacht nur an dich gedacht, und es singt in mir das Lied. Was früher war, das ist versunken und vergessen. Kein Schatten trübt den Sonnenstrahl. Wer kann dann unser Glück ermessen? Und wie will ich bei dir sein? La continuation, nous interprétons 2 chansons du pianiste fameux de jazz Martin Roman, qui a survécu le ghetto. La première, Je dois rester, c'est-à-dire en prison, rappelle à Roman le moment quand, habitant à Amsterdam, on a frappé au milieu d'une nuit sa porte et on l'a inculpé d'un crime. Le crime d'avoir dormi sans autorisation. C'est là qu'il a été transporté à Theresienstadt. La deuxième chanson est issue de la pièce de cabaret Carousel, interprétée par Kurt Geron, le même Kurt Geron que quelques années plus tôt, figurait dans L'Ange bleu avec Marlène Dietrich. Geron, il est mort à Auschwitz. Enfant, nous adorions faire des tours sur les chevaux en bois dans les carrousels. Et nous le faisons toujours aujourd'hui. C'est ici un voyage étrange, un voyage sans but. Nous ne pouvons pas sortir du cercle et nous y éprouvons beaucoup. Man hat mich geschafft, ich muss in die Haft. Man hat mich geschafft, ich muss sitzen, weil auch in der Nacht die Obrigkeit wacht, um Ruhe und Ordnung
stützen. Es klopft nach Tür. Was machen Sie hier? Ich schlafe, meine Herren, ich schlafe. Was fällt Ihnen ein? Wie kommen Sie herein? Was fällt Ihnen ganz schöne Strafe? Sie haben heute hier illegal genächtigt. Dazu waren Sie in keinem Fall berechtigt. Noch zu sünden, Fräulein, steht's Ihnen frei. Aber wo das Dumme steht, Polizei. Das Unruhig kam schnell. Ich wurde kriminal, was für mich ein neues Gefühl war. Und die Polizei fragt mich, wer ich sei und was früher ich in Zivil war. Ich sah alles ein, das kann ja nicht sein. Das Mann muss da stets unterstützen. Ich hatte die Wahl, ob er lieber bezahlt, sonst leide ich von dafür sitzen. Doch Leute füllte mir die Halsruhe, so erklärte ich den Herren Gott im Ruhe. Steht mich ruhig nur 2 Tage in Last. Schuldbeladen fäll ich armer Sünder fest. Und ganz zernischt muss ich mein Urteil lesen. Für das Lied in der bewussten Nacht. Behüt ich Gott, schon war das Entwesen. Wenn man davon so viele Wesen hat. Der kleine Kinderwagen, da wir kleine Kinder waren, hatten wir ein Ideal. Wollt mein Ruhe in der Wohnung, oder gab es als Belohnung ein Geschenk nach unserer Wahl? Riefen alle Kinder schnell, Karussell. Ach bitte, bitte, Karussell. Wir reiten auf hölzernen Pferden und werden im Kreise gedreht. Wir schwindlig auf Pferden zu werden, bevor noch das Ringgespiel steht. Das ist eine seltsame Reise. Das ist eine Fahrt ohne Ziel. Wir kommen nicht fort aus dem Kreise und dennoch erleben wir viel. Und die Musik von Leiertasten vergessen wir im Leben nie. Wenn auch die Bilder lauschen verblassten, tönt noch im Ohr die Melodie. Wir reiten auf hölzernen Pferden und werden im Kreise gedreht. Wenn schwindlig wir Heimat finden, dann wirkt das Weg, wo man steht. Menschen haben Ambitionen, selbst wenn sie im Elend wohnen, wollen sie was Besseres sein. Wollen haben, was zu reden, ist doch ein Genuss für jeden. Bild doch Armeren zu schreien,
hörte ich das Gespensterlied. Unterschied, ach bitte, bitte, Unterschied. Wir reiten auf Hölzerpferde und werden Kreise gedreht. Wirft mir den Pinhalt nach Erde, bevor noch das Ringelspiel steht. Das ist eine Sesamreise, das ist eine Fahrt ohne Ziel. Wir kommen nicht fort aus den Kreisen und dennoch erleben wir viel. Und die Musik war ja gepasst. Vergessen wir im Lebenslied. Auch die Bilder lang schon verblassten, tönt noch im Ohr die Melodie. Wir reiten auf Hölzerpferde und werden Kreise gedreht. Wenn wir die Halt machen werden, wo man steht, wo man steht. Tout le monde de Theresienstadt aurait été familiarisé avec l'opérette de Freddy Raymond Salzburger Nockern. Ils auraient aussi entendu l'enregistrement fait par une chanteuse appelée Rosita Serrano de la chanson Und die Musik spielt dazu, un des rares succès de l'opérette. La parodie de Walter Lindenbaum suggère implicitement que sous la façade de normalité à Theresienstadt, d'autres événements terribles se déroulaient pendant que la musique était jouée. Nous allons interpréter donc les deux versions, la version Baron-Mayer de l'opérette et puis la version de Theresienstadt. Vacherie nennt man sein Dirndl und Majdanek heißt der Bruder und die feinen Leute wecken immer mit den Hintern treibt dazu ab. Halbe sehr das Soll
am letzten Loch der vierte Tochter war genug Karo und die Musik spielt dazu. Schippe ist in diesem Orte streng verpönt. Obwohl Musik ist chronisch, blieben viele disharmonisch. Könnte zusammenspielen, die ich leider nicht gewöhnt. Denn nahe dort sind Geigen, sie spielen den echten Geigen. Zumindest prominent. Und das Publikum, das steht herum. Die Trommel macht Tschin Tschin Bum Bum. Ein kleines Lied, das reicht nun. Und die Musik spielt dazu. In dem Esches klopft man mit dem Takt. Dazu gibt's Musikextrakt. Ein kleines Kind, das schreit und die Musik spielt dazu. Das Helikum, das Saxophon, das Akkordeon, mich stand an Stellen am Tag, denn das gehört zum guten Ton. Am letzten Loch, da bleibt man doch und man gibt noch Karo. Und die Musik spielt dazu. Dol Dauber, l'auteur du tango suivant, n'était pas lui-même à Theresienstadt. C'est son fils Robert, pianiste, 18 ans, qui était amené à Therésine quand il avait 15 ans et il est mort à Auschwitz. D'ailleurs, Dol Dauber est mort 5 ans après la fin de la guerre, probablement de tristesse. Dauber jouissait d'une grande célébrité en Autriche et en Tchécoslovaquie avant la guerre, surtout par ses arrangements pour les orchestres de jazz et de danse.
nous terminons cette première partie du programme par une satire d'un air de l'opéretta Gräfin Marie-Lisa de Emmerich Kallmann. Ich bitte, nicht lachen Sie über die Sache, die täglich hier so oft passieren. Die Öfer, die Löcher, die Stühlchen, die Dächer, das kann mir's aber gar nicht mehr genieren. Ich finde es entsetzlich, wenn jemand so plötzlich, so stürmisch nennt, endlich alles los. Ich werde mich durchgemiet mit Sachen, es kann ja niemand warten, wenn's auch an Unsinn geht. Ja, das geht nicht nur mancher, es versteht nicht. Ich kenn das da und steht und lage. Ja, wir interessieren, wir es Leben sehr leicht. Und wenn es anders wäre, wär's ein Malheur. Es gibt hier schöne Frauen, einfach wenn sie einzuschauen, von dem ganz gern ich frei von jeder Schuld und habe deshalb viel Geduld. Wenn in der Brust das Herz ganz voller Sehnsucht ist, ja, wir interessieren. Wir nemmen's Leben sehr leicht hier und lieben unser kleines Kies. Sollt ich hier mal sterben, Gott mag man dir erben, die Garderobe und das Ghettogeld. Ich rauf durch den Äther, begrüß meine Väter und bin schon nicht mehr hier auf dieser Welt. Erzähl meinen Lieder, was hier mir getrieben, wie einfach mir gelebt, ganz ohne Frage. Bei Dusche, bei Kaffee und bei Suppe, bei Flammdusch durch die Lupe und das in jeder Tag. Auf Knödel mit Creme von süßen Mädel, von Hunger keine Spur, dann sag ich nur, ja.